Hunmilan Creative mate neli channel kelangver atum aphan aphrangsi neli suri suri kardom pilo, kardom. Pini neli laso a-video keselam pen nanglitum angno kevan ke lahenlo. Ilitum Karbi angbong elam iki dopik, lasi lamlir, alir pu ta dokok titi. Lasi lamlir ke konatsi ke-use ma, konatsi pidun ma, la lam chethan nang lapen neli lamlir titi nangthan ponji lapen pini pen ke neli content ke lamlir lok si nangtum longpo, mane si charli ingtung pulo tangte charli tame pen nangli pon aphan share tha, pen like comment ta pi tha. Lalo neli, ilitum lamlir kecharli te kenangsot athe ko mane lun ketok, tomo ketok, hiri ketok, lahai ke lamlir kenangsot. Lasi ilitum pini pen neli kechenglo, lasi pini kevanji abangke neli abangke, ichu aphan, lapen iphu aphan, lapen imehang aphan. Lasi kosonsonsi alir pen kipu ma, labangso alam le chethan nang minang. Lalo, ichu, ichu her, ichu aphan ke harni pu ta isonlo. Karbi atum ke ison vera hormu along ke-ir son thom thom son pipi do. Harni pu ta kelanglo, chu pu ta kelanglo, pen bongsuk pu ta kelanglo. Lahai henlo don atum. Lasi bongsuk pu ke penang an kelun alongsi ilitum kelong long. Laso alun kelong te itum la folk song pusi pupu lun barima alongsi ilitum kelong-i. Lasonsi harni pu ta lason athalo. Lason alongsi longlo lapen ako iphu aphan het. Het ke koson ma pute kheli. Kheli pulo tangte lake kheli pulote iphu aphanlo, het aphanlo. Iphu aphan ke ta sonni ave. Te ichu aphan ke son thom dokok. Lason do don atum. Lasi ako vangthu nang ho. Lahai ke kadokave lake lene tomo ketok, hirjir ketok, lun ketok atum alongsi lahai abangke enponpo. Ilitum pu ne lam thama, lam kechethan kechimum along ke lahai ke en-e. Sitame la lun along ke lahai alam tokpon te jumi muchot, ardi do muchot lapuson lo. Lalo ison abangke arj emehang aphan. Emehang aphan te itum son thom irde. Pipilo pulote emehang pu ta kelang mati, raji pu ta la emehang aphanlo, pen mumang pu ta laso aphanlo. Laso circle aphansi itum ke la son thom ke-irlo. Lahenlo don atum lasi mane jongsi nangkarjudun nang do pute arjudun thunon, lalo kechini kangtung do pute arjudun thunon, lalo neli pini pen abangke laso la neli content abangke la alir loksi vanpo. Lalo pini ke la iphu, ichu lapen arj emehang, laso aphansi pen vangchelo penap. Abang lason kaprek kaprek lason ilitum chethan ponbom nang. Lasi pini a-video alam arjan abangke neli langsi ingtonkoklo. Kardom.